Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee. Take my hands and let them move at the impulse of thy love, at the impulse of thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for thee. Take my voice and let me sing always only for my King, always only for my King. Take my will and make it thine. It shall be no longer mine. Take my heart, it is thine own. It shall be thy royal throne. It shall be thy royal throne. It shall be thy royal throne. Take the name of Jesus with you, child of sorrow and of woe. It will joy and comfort give you. Take it then where'er you go. Precious. Join in a song with sweet accord, join in a song with sweet accord, and thus surround the throne, and thus throne. We're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, the beautiful city of God. The hill of Zion yields a thousand sacred sweets. Before we reach the heavenly fields, before we reach the heavenly fields, oh, walk the golden streets, oh, walk. Jisu Khrista amüi salam yutsürü khüdu apüm te chomüchire. Anyüh nyatsa. Tsingrangba-nü hiba nyümong arangcheh yutsürüti khyang müwajüko chünye dikehrü kolangrü Doctor C. Tushimer Sangtam, Pastor Sangtam tila lithro, khachehthroba thsapchehla. Aza azi, ashuko amünyilanü, khütoi hiba amübü kukhüm la zoro liro, nührü atümung, Jisu Khrista amüi nenglanü, künyangsehnü khyüchore. United Sangtam Baptist Lithroti Ashimükhong, pohki, chünye hinü, khachehthroba, kang 2026 kang, chunglicho amüngao ro tikehsohde, Tsingrangba chang anengse jüre, yutsürüti dangkhidangnang thüle khunü, chünye hiba amüngaoba thapcheh chanung yanglih müde, yutsürü apüm te künyangchoba chomüchire. Ashuko amünyilanü, mükang müshili choti, langrüti, yutsürü atsati, khütoi hiba thapcheh la zoro liro, mütozah, Jisu Khrista amüi nenglanü, künyangsehnü khyüchore. Usur aru tur pra, niswasi manu khan, itu aji, Doctor C. Tushimer Sangtam, Pastor Sangtam Tila Baptist Lithro, ordain la program te kiman ahi kena hoi ase, Jisu Khrista naam pra warmly welcome kuri ase. Ami khan etu logo prarthana kuri kena loi ja homote ami khan sob logo asis thakibo nimite sob pra mon te prarthana kuri kena rukhi thakibi koina etu request kuri ase. Isa khela thapcheh zinung taina hiba thapcheh chingnang chonung khi müthe sore. United Sangtam Baptist Lithroti Ashimükhong, Doctor C. Tushimer Sangtam, Pastor, Sangtam Tila Baptist Lithro, khachehthro thapcheh, nyüthro, 18, 19, Machi kang 2026, müdüm, Sangtam Tila Baptist Lithro, bekhyah, 12 anyanya, Minister, Reverend Y. Imtiba, Executive Secretary. Ordination Council, khüdu Reverend C. Chidong, anyü Reverend Sado, asang Reverend C. Lima, müyü Reverend Ingdaplala, münga Reverend Sibise, thüro Mister Yangsali, thünye Mister Kijongzi, keh Mister Yongricham, taku Mister Zaose, thüre Doctor Abise. Thapcheh chong, ida chimüchire, anürü Yangsali, Bible khi dangkhidangnangnung Reverend Sibise, khi shikhi tsanyü yereba khüdu, akünyang yu, sakhamla, azibürü, khi ko Abüdongba nengsenung, choir, amübü nengse, Zaose, yuzi chenung, khüdu, yukhaba, deacon, anyü, Church Advisory Board, CAB, akang yuzi, Doctor C. Tushimer Sangtam, Pastor. Tsingrangba yu, Doctor Abise, khacheh chonung, Reverend Y. Imtiba, Abüdongba tsati asi khache choba nü kyo thapche changano. Chengilang chonungba thapche hirolinung. Ihsa apümnü dangkhidangnangnü yimong songere. Yuse atsa Johan 3:15. Yuse atsa Johan 3:15. Arüh 16. Ihsa Abüdongba Jisu Khrista-nü hita yore. Nührünü I throchehcho mah. Ta Ihnü nührü throchehcho. Ko nührünü wünü singsi khütang sisohnung Ihnü nührü jüsohcho. Anyüba tsü riwürüti nguchi. Riwürüti nguchi 6 arüh 1 lanü hita hire. Riwürüti nguchi akhi 6 arüh 1 lanü. Dünya müliba mono ala zikehde Greek yuchorü, Jihudarü ko Jihudarü khung kala yube jarong charocho. Nyümong mükhu tsuyongnung changtade, chomirüti müchireba Greek yuchorü Jihudarünü mükünyangcho. Achotsü riwürü 12 tsünü yutsirü mülung shanü müchang tsibongba yocho. Tsuyongnungba müshonung thamangnü Tsingrangba yu tsingyuba la yanung atsala mah. Hütsüeko jünirüti nührü yola aneng atsa lirü, anü amüsa ko lümlongnü jing lirü nyü thanye throcheh ko nguchi hi arüh khyang nyümkehjang. Ko ihrünü arüh ihrü bekhyah apüm dangkhidangnang ko tsingyuba nguchila pehung. Amülung shanü riwürütinü lümchola tsü künyangcho. Achotsü arühnü seven amümüsa ko yutsünü jing liba Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, ko Antiok lanü yangpirü khüdu Nicholas. Sü akohla Juda yangthsa la khimülacho arüh tsü throchehcho. Arüh tsü amülungnü riwürü bete norocho. Ko arühnü arüh chah khi nyümkeh dangkhidangnang jücho. Hi Tsingrangba yu lile, Tsingrangba yu chicho, ko Tsingrangba yu yuchicho kunü ihsa apüm müwajüng. Ihnü dangkhidangnangre. Ninglang liba, akang liba, ihrü müwajübo, akohbong Tsingrang. Nühnü hita shi, ihrü khümcho nü ko choshulüm, nü nengsere, kihching kihku, mütüm papa la nü dikehrüti, khütoi dikehyacho, nü amüyacho münü khümcho, yoro, hiba Sangtamti, Sangtamti la, lithro yanung, chisohko. Nü nengsere, wakang Tsingrang, hiba bekhyah chinü, nü dikehrü tushi münü, ko arüh kuchi, nühnü, chelatinü, throchehba, nü dikehrünü, adesü, adechinü, amüla, kongkong zizinü, throcheh yoyo, anyemüyanung, nü nengdang yuzi thsarobe. Ihrü adrong shulüm nü nengsere, wakang Tsingrang. Nühnü, ihrü chah, nühnü müwajücho kunü. Nü dikehrü tushi mürüm chah. Nguchi khüdu, ala, thokehjünü, ala nyümkehjünü, ala khakujüjünü dikehsohnung nengdang, thapcheh külüp. lile. Ishulüm, nü nengsere. Adedinü dikehba, hiba thapchi, khüdu khanglang khüdu, khabade. Nü Tsingrangba amüya chomanü, lanü, nünü müwajüng. Nohlüm khürüti apüm, nü amümüsa, nü zi nü tase nü lanü. Hiba amübükuh kipüm, tirti, nü chah yutirti, akünyang along hinü, dangkhidangnang nü ro lile. Arüh chah sü nünü müwajüng. Ninglang liba World Council nü, hiba amübü dikehba müchangkade, nü Tsingrangba amüi, achomang, nü azeba, atroba, ihrü yola zeba, kihchire. Ninglang liba World Council nü, hiba amübü hi, ihrünü, yuje, ko anüla, nü mübüchehnung, nünü ihrü trong, ko nünü lanü. Ko hütsüla tsü hiri apüm, thapchi akong ngude, nü khyang du anengse cho, nünü khimüsuro, nünü ihrü müwajüng. Nü tsü Jisu neng ko. Hila, jingringchonü liba, chünye thapcheh langnüba, mütozah jingringcho, turü ES nü nüba Ordination Council ti, CAB Chairman ko Board Member ti, adesü hiba yangdong pohki, ihrü sanyahung nü nükonü, yutsirü aza azi nührü khütoi ronü liro akhudiba, nührü atümung khyang, jingring amüla jüre ko Khrista amüi salam nü thsare. I, on behalf of Sangtam Tila Baptist Lithro, warmly welcome each and every one of you. Chünye, ihrü sanyarü khachehcho thapcheh la, Kohima Dimapur liyong pastor ti ko dikehrü atsati, ihrünü nührü khyang yusi jücho rodo. Nührü nguchilang baba ti nührü lithro la, khütang müba müyo liba, bekhyah khüdula thsange sü, nührünü hütsüri apüm pehjüko, ihrü lithro la hiba thapcheh langnü jünung nengdang, nührü khütoi hütsüta, nguchiti apüm pehjüko hiba thapcheh la rozehnü liro, ihrü church board nengla ko ihrü hiba yangdongnü nührü apüm te künyangcho hütsüsü chomüchire. Anyüla, Alisobor lithro sanyarünü nüko turü atsarüti, adesü tsutpu jüniti shangrü müyangrüti, chünye nührü tsuzarü, pakyo asi khütang ngucho hütsüba alongpi, hütsüba langchijünung nengdang, nührü akhüm atsa ko jingring atsa hiba, adesü hiba ashibülung kula ronü, nührünü müchang langnü jücho ngude. Thali sü lagi chilinü, ihrü church board nü nührü te künyangchoba, hütsüsü chomüchire. Asangla, zita romanü dikehba nührü ronü, ihrü hiba lithro la mungnü rode. Lüpcho lüpcho yüpji joji mahkhang tsuba yungba la. Kümüdeo nührünü lümchoro du, ihrünü müthsaba linung, lang khürulangnü nührü chongchaba linung, tanyisü. Nührü te akichingyaba khüdu tsü hilanü mütsi dinü ihrü lithro yangdong khyang, nührünü mülang pehjünungba. Hütsüsü kichi müdhesohre, ko hiba ashibülung shishonü, nührü palu suro lithro yangdong yangwüde. Church board ko turü atsarü, adesü, jingza babati khütoi liro, hütsüri khunü nührü palu lithro yangdong te, Khrista amüi salümsü, chomüchinungba hütsüsü kichire, hiba ashibülung changkanü, ihsa table fellowship atsa khüdu linung hütsüeko, delegates ti khütoi rochonü nührü süsü mütsikonü hiba ashibülung kute, yingnü yasohnungba mütozah hütsüsü akichiba khüdu. Achangkala, nyübong khütoi ashuko amünyi lanü, ronü hiba ashibülung la zehnü lirünü arorüh apüm Tsingrangba-nü müwajüng konü, hiba kihcho yu akikya konü nührü te chomüchire müso. Lüpcho thangbi müwajübong. Ihrü müwajürü, ihrü kangpürü Tsingrang. Hiba nyümong rangcheh nengdang, Abüdongba, nü khyang du anengse, ko aticha müla jüre. Hiba nyangnyü ade king khüdula, nü chah yuzirüti, nü chah yuzilarüti, akang mübücha lakehnü, nünü müwajüba, kuthsi lang babalang nü bikonü, hiba amüsa shükubuki, künyangse khütoinü hiro nü jingte mübünü liro, nü amüwanung khunü, nübi akang, kuthsi, lüpchola, Tsingrangba nünü mütozah müwajüng. Ihrü Pastor Tushimon nengdang, yuzi akikyanü, chanung shulüm ihrü lithro ko yangdong, müyurü nenglanü, shemüsu yale. Akhudiba la, chünye ordination thapcheh la. Pamchi, ihsa Reverend NTES, ko abi senyerü nüba, ashi mükong la, trota, dikeh, launarüti, Ordination Council, Dimapur ko Kohima liyung la, pastor ti, ko dikehrü atsati, alisobo yangnung lanü, he kamra ko pastor manye nünüko, yutsirüti khütoi rocho, alisobo Union Dimapur lanü ke khütoi rocho, limih yangthsathsarüti, ashu ko amünyi la, ko jünirüti, shangru müyurüti, chünye Tushimon yo ordination thapcheh la, long ye chanung shulüm, ko nohlüm, chanung shulüm, ye khütoi rochonü nührü atümung te, jingring chonü, hila ihsa, ihrü pastor, Tushimon yo yuzi, akikyanü ta chomüchire. Kang ramo ziko, acharü nyü thüre müyü kang, pastor nengdang ihsa ashi mükong te thaptanü ihrü pastor satale, atsüko ihrü ledenü atsa ashi mükong te chingke ta khüdunü ihsa pastor yang shio thsachonü, ya pastor satale konü, ta chotanü ro, acharü nyü, acharü nyü thüre thüro, February thüre müyü nyümong arühnü chacho tsü pila ro, installation thsako, ko hütsü nguchirode, pastor chah tsü, tsunorü tsütachonü, ihsa ashi mükong te ihrü pastor ba khyang license cheba konü chotako, ihsa yuchonü künyangsenü abi khyang license February 17, 2017 la license chako, ko hütsüba kangde nguchirode, apu arüh kukhi mükapchonü, abi 2024, 21 lanü 2024 kangasa, Timen kyonü, ade abila March ki 2024 la graduation thsanü ade doctor tushi. Ta kyonü yale, ko shengela Sangtam tirü nücho müyurütinü. Ihrü pastor ba khyang sü, Reverend Jabai konü ihsa ashimükong te kihchide. Ashimükong sü künyangsenü license chako, azüba kangde chünye sü hiroh-i. Reverend Chanung thsatsa aza chücho nengdang. Ihsa ashimükong te künyangre konü. Ihrü pastor, Reverend, Doctor Shidong, Tushi yo akang yuzi. Ihrü hila roba kangde. Achi jala na ila jala. Ikunü, chünye ordain thsaba ikunü nührü kuchi Tsingrangba nü ala müwaja. Mas. Khrista la, te müidiba, yutsirü atsati, Sangtam tila Baptist, lithro chahnü, watha ngu, Youth la Church Advisory Board nengla, Doctor Tushi, Pastor, Sangtam tila Baptist lithro nengdang. Yuzi, akhi kyanü, hiroh-i, jüre. 27 October, kang 2024 nyümong, Doctor Tushimüren Sangtam, Pastor nengdang, Sangtam tila lithro chahnü, khachi thronung watha, Youth la Church Advisory Board, khe chijicho khu. Yulümda linü, Sangtam tila Council ko Alisobor Baptist lithro ko Council yang, Doctor Tushimüren nü, yangdong nyüm, ako tsukha yukha, tsitsu, lüpchola, yuzeng thsanyang mülio, ko lithro la, ningcha mütsa hirocho, shedicho, mülio, ko lithro anyüh, yangdong anyüh te, tsingkya, tsingthingcho, ko lithro anyüh nü, tu yuzi amütsa mühle ko jüchonü, hiba yuzi chah jükehba November 15 kang 2024 nyümong atsingdhingba watha cautionary Doctor Tushimüren Sangtam khyang jücho. Atsingdhingba watha thranü Youth la Church Advisory Board khe chichehcho ko board nü te tsü lümthing khidhingba ajing mütsacho khu May 25 kang 2025 nyümong thalinü apu watha tsü thali chinung tsatsa atsa jücho ko achangkala atsauba lanü lalingchehchonü 23 September kang 2025 nyümong Sangtam Baptist Lithro Dimapur la yulümda linü khyüchocho ko 18 October kang 2025 nyümong Sangtam tila Baptist Lithro la apunü thracho lanü tsingyaba wewa voice khyünung rungnümcho. Hütsü nyümong tsingyaba la atsauba lanü lalingchehcho khu 17 November kang 2025 nyümong Yangli Mission Center la atha thozi kang changka yulümda lide Youth la Church Advisory Board khunü athacho khu khache thronung amülaba jang ko atha thozi te tsingdhingcho ko atha thozi nü müla jüchonü chünye 19 April kang 2026 nyümong Sangtam tila Baptist Lithro la Youth la Church Advisory Board ko Ordination Council khu Doctor Tushimüren Sangtam Pastor tsü Youth la pohki sangreuba tsü khache thorepü yuzi akhi kyanü jüre, yuzi jüre, Reverend Tidong, Chairman, Youth la Church Advisory Board, 19 April 2026. Minute khüdu ani kyonü akang yuzi bekhyah akhi kya cho chünyere. Alisobor suro yangdong lanü, uwa tsü Reverend Shotsimong, iya tsü Emily Lola. Anyichahnü tsuzarü thünye licho, athrererü müyü, khingkurü asang, müngu müli khingkurü yola khüdu, Tsingrangbarü atsiba rokonü, ade ihrü thüro lile. Ihrü thüro ding müdümba bala lire, Tanye ihrü thüro ting, Tsingrangba dikehba lushula yale. Khürü pastor, lithro secretary, Sunday school la ko child la. Hütsüta dikehla yare. Itsü ihrü jünirü ade thüro dichola anyüuba-i aziba khangde tsü iye ining Tushimer Sangtam. Ih surode lithro la pastor tsü ahorü thsachonü, ilicho müdhenü aning hütsü tsijanung ko tsichoe konü kurünü ade hütsüta record la ngure. Initpü tsü Libong la-i ko abükyü tsü Thalong lare. Ijü chahnü azarü atherü khüdu, khingkurü khüdu, ade hütsüta akhi balong lile. Ih khode matric pass thsachonang Kohima la Baptist College la kang anyüh khiko BU, hütsüko kang ih theology khinungba shemüsucho. Au lichan la hütsüta B.Th khiko, hütsü khangde ihrü parü suro Yangdong Alisobor la kang khüduba athashi youth director, ade youth pastor ba ziba, hütsü nguchiko. Hütsüba khangde ih Jorhat lang adesü, B.Th khinung chocho, hütsülanü thamnü yade. Shidaba aziba khüdu tsüla, Konyakrü arüh ashimükong school la chaplain thsanungba. Ihrü shangrü kong dicho tsü kong chota yade. Adesü ihsa ashimükong langnü Christian Education Secretary nyekhe la tronung khüta ko atsingdhingba licho. Hütsüta shila la. Ihrü bekhyah tsü ashimükong la tsü ashimükong nü nyekhe yangchinü yoba bekhyah. Chünye de roh-i, nyitsarü tong thsaba interview lanü kheoba mülicho tsü. Ihsa khütang lüm thamako, jünirü, mongnirü, tsingdhing müde a, parü sü palu turü licho. Mahkhang la, palu licho la dikehba atsa we chonü thali, hütsüta shümüla ro, ihsa ashimükong la, kang thüre thünye nguchiko. Hütsü khangde, ade, lithro chahnü yuzi jücho roh-i tsü, ihsa Sangtam dila, Yangdong ko lithro nü, sanyaba nguchi la trodanung tsüta le ko, chidade, hütsüta, hila ronung tsü, atsauba lang khangpu jüko, ih ashimükong la hütsüla lide tsü ade Reverend C Lima Executive Secretary thsacho, ihnü bide tsü sü hita lerü khütanung ko yode abinü sü, wang sü müyo, taba sü müyo, nührü kuchinü decision thsa. Ade ashimükong la yale, ade sü pastor banung tsü, ade la tsü la balunü decision thsang ko thsade, yada decision khüdu la, hila jüronung kongcheh konü, chünye tashi kang thüre khüduba, hiba lithro la, sanyaba nguchi la, iko chonü troda yale. Ashimükong la kang thüre thünye tashi nguchinye, akhiba la kang anyüh li, hütsüta khinü ronye, lümlong müsheti nü licho roh-i khüdu roko, ta Sangtam dila Yangdong ko lithro la roba, ihnü la, apa tsü khichi, mükhichirü mah tanye sü, ih nengdang, shutsa la sü lümchingko, anü lushu la tsü ihsa khütang phachu amüla nguko ko ihnü la hütsüta dhingchere. Tunüo hiba lithro la roko kang thüreu hila, lithro nü tsatsa atsa apa bejaba lang asang chonü liba tsü license chingjüko, chinungba, tsingdhingde, kang asang tashi, out la mütsa, tanye kang mükhu, ta chonu tsüla, hiri la tsü class 4 nü tsüta khiko, hütsü sü thsanye, lithro Yangdong nü mükhichi, hita tu khisoko, hütsünü adela kasako konü, pümde, thali nü chünye nang hiba khache thonung, yusi, chachabai konü, apüm nguchinü, ih nengdang, anü lushu la sü khütang theke jüde, hiba Yangdong, hiba lithro de künyangre, anyüu la, adesü hinü la mükasa, nübu suro Yangdong, Alisobor lithro, lithro chahnü sü khyünung e, Yangdong chahnü sü khyünung e ko yode, lithro nü thsanye, Yangdong nü thsanye khütang, hütsüta, arühnü ko chonü atsauba la chonü, chünye hi khache thore. Hütsü konung Tsingrangba ko ashimükong, hila yutsirüti bede. Ade nyingchocho roh-i tsü. Ade la shutsa la shizi mükang tashi. Ko Tsingrangba rü atsiba müro tashi. Khüde khüde nye. Tsutsanü ko tashi la tsüta, Tsingrangba rü, ih ko ihrü kuchi, dikeh wünung nü konü, yuzi akhi kyanü jüre, müsa. Amüiba chomang Tsingrang yu shunung tase chang, Tsingrangba yu ichisong, amüwa müla ching, tangina tsare, wanü ktalam ro, nanüm shetu tsang. Amen. Amen. Machapamnung. Ihsa yo, hiba message outline müngo, ba khangchunung. Ba around 500 ko disa ko mela distribution tam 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 ta likhang, ko ta asatar chenu volunteers te kichire. Pamcha budungba, ila ES number, Church Advisor Board, Chairman ko Coordination Council. Azi sechungke seyo Advisor, Honorable Advisor, Abiola. Chotar kadro kadro rakon ne man muachang, Sangtam tela yang dungitro ko chenye. Area nü katoi, Pastor Jiro Pondro, Pondro representative ra pon Krista mai salam iko irukuchi, ko chenye Doctor C Tushimer Sangtam, ordination program la, tsatsa chaba nengdang, ES ko sako. Hiba advisor board apüm te künyangre. Pekya kikya, test of God's people. Tsingrangba nyitsarü tazü tsingba. Pekya kikya, my message will be very precise ko za thamu. Tangi dan thanü misonyere. Hiba yu cha trotanung nengdang Jakob shiti, James chapter 1:13, Jakob shiti khüdu thera sang. Kote nyi khüdu thsatsonü, hiba athsatsü hi Tsingrangba chahnü rochehpü tayo. Tunüo, amünyinü Tsingrangba thsatsünung müko, ko abinü süsü müthsatsüre. Hi Tsingrangba yu lile. The word temptation, Greek lanü peirasmos, meaning it has two dual meaning. Hiba tsü khüdu tsü refining test, which is called positive temptation, and another is called negative temptation, inviting sin. Satan nü thsatsüre, Tsingrangba-nü tozo tingre, God test. Satan will tempt them. Hütsüko Lord's Prayer Abüdongba yo tangidang, lead us not into temptation, meaning not this temptation, but refining test. Yo hiba dual meaning la hütsü lile. Hütsü Abüdongba ihrü tatsü tsü atsü tsü refining test. Tozo tingba. God test Abraham. God allows Satan to test Job. So, test ba tsü pa. Tozo tingba pa. Thsatsüba tsü pa. Hütsü ihsa khütoi amünyinü thsatsüro, amünyi sheta songba, kholu songba lile. The word temptation around 20 times, more than 20 times hiba tsü New Testament yoba lile. Athsatsü tsü thsanye songba nengdang Satan yo ra chala. Ta Tsingrangba-nü müthsatsü ta tozo tungre. Test. Silver, gold are tested by fire. Kote thsatsüro, tozo tingro, hütsü, tozo tingba tsü riri song nengdang. Thsa song nengdang, impurities are refined. Therefore, we need a test from God. Hütsüko Jakob shiti James 1:13 say, Tsingrangba-nü khodesü müthsatsüre he. Ko azikeh yu ke anyüle bata Abüdongba nührü Tsingrang nü hitoi nyali atsicho kang jüre, akungse li ko nührü norocho lümcheng, ko nührü alümcho müdhenung, ko abi jing nyamünyinü nü müdhenung, abinü nührü tazünung, nührü yang achungcha müdhecho. In life, you need trial. Langnürü thsang, mülangnürü thsang, kukirü thsang, tuzarü thsang, temptation from devil, test from God. Hütsüko hiba hi, azikeh yu, Deuteronomy 8:2 la yoba tsü, "And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and test you." Thsatsüba tsü ihsa kang la azikyah kangsohnung nengdang, ihsa akang la Tsingrangba-nü nüre, I'm 50 years, kang thenyang, Abüdongba-nü ih noroba miracle. Hütsüri abi yuzi yohpünung yohpünung, ya kang sü adrong thsatsüko, yusiriti, achongcha rode, amünyinü thsatsüde, tunang tunang rode, Abüdongba hi, we are God's people. Therefore, tozo tingba linung he, ta müsi mülang. Nengsekhi there khe mah nyitsarü atsa ko amütsa anyüti abinü müche tingre. Tsingrangba-nü müche tingre ko hila. Akhudiba Peter müche there anyüh la sü tsure chapü lile. Atsa tsü ihsanü mükohnung tsü Tsingrangba-nü mümülare. If your faith level is 10, there, your temptation will be around 8, 9 level. Iyo yudsi 50 lile, iyo temptation 49, 45 thsanung. Hütsüeko ihsa akang la, hala tsü hiba hi testing la ihsa kohnungba, tsü tozo tingba la kohba. Ko Frank Domezo, The Making of the Leader. I would like to encourage all the pastors, leaders, to read this book, The Making of a Leader. Hiba hi kakat atsa, vakai atsa lile he. Frank Domezo nü chaba, The Making of a Leader. Ko hiba hi tsü 2025 October la, 1 week, hiba chiko. Every chapter, hiba hi tsü is summary session. Sometimes I studied 5 to 6 hours a day. Mükapnü, anyüh kanu hariri thangko asiba October la. Number one, there are 14 tests of a leader. Number one, bekhyah tozo tingba time test. Hiba time test bekhyah la tsü Tsingrangba-nü nyitsarü akang la hi Abüdongba-nü tozo tingba tsü ihsa akang la. Abinü atümi bekhyah la, ihsa yo bekhyah akang la, hiba hi abi chah lunglangro, mülunglangro. Time test la, 2030 la müwajünung lile. But ihsa tsü bekhyah tsü müinchiba, 2020 la müwajüba, droba, rokuba iko, ihsa time test hi mii thsatsüre. Hütsüri same. Hila cheta lazarüti, we must wait for God's timing. God's timing is to purify our motive and our attitude. Rangcho song hütsüri hiba bekhyah, tsingkang müje, Tsingrangba yo bekhyah la, khübibi müinchiba tsü lile he. Hütsüeko time test, Abraham waited 25 years to receive a son called Isaac, which means laughter. Akünyang yuroba. Kang nyirüba münü tsipo, kurüba toku khanang ku rochoba lile. Waited for around 25 years. Anyüla tsü the word test, Tsingrangba yu chahnü tozo tingba. In the word test, the leader or a family or a Christian, arüh kang circumstances that seem to nullify the written word of God. Tsingrangba yu hila thapü lile ta mütikehsohba. Arüh, Tsingrangba yu hita yoba mütikehsoh. Tsüko abi yo bekhyah lanü. Arüh situation ta rurba, chungcharüba, Tsingrangba yu la hita thsanyi mütikeh. Ta abi yo bekhyah lanü. Tsingrangba yu choba tsü tikehnung. Joseph, Old Testament, New Testament Joseph müta ahi azingtacho Joseph sü, kang there thenye la Tsingrangba yu. Cho langnürü kangnung nü, tikehrü thsanung nü, he had to wait 14 years to fulfill the dream. Hütsüeko the word test atsü lile. Asangba tsü the character test. Sign kang li tozo tingba. Yuje langnürü thsanung akang hi sign tsaba, choba pa, Sunday la pa, Monday pa, Tuesday la tunang kang, Wednesday la tunang kang, Christian atrung, Office la tsü non-Christian, Sunday la tsü Christian, pubete bukang rangfa aiya. Alam tingu he. Character. The lust of the flesh, shuta mükhyaba. The lust of the eye. Hiba generation, the nothing tungra khenyeba, mükhyaba, müruba. The pride of life, akang yo mütseba. Hiba character hi kangli, kangli tsü one. Hiba hi holiness is one. That means morning same, afternoon same, midnight same, anyi zelang sako. Holiness means one, character means one. Chongcha temi sako, mülile sako, litemi sako. Hallelujah. Hiba hi kangli tsütare. Amüjoba ta the motivation test, alamcho tsamusunü tozo thingba. Hiba hi tsü heaven yo examination. This is a heaven examination in which God exposed to the Christian what inner and outer in force influence his or her decision making. Akang la tsali te, ihsa lümchung la tikeh kang press lo, mütikeh kang mü press lo. Hütsüla motivation test ihsa chungpi tsarü lile. Fifth, the servant test. Kulirü tazo tingba hi. Ihsa kang la, ihsa apüm, hila lithro la, ihsa nü ko pasu, ihsa apüm servant test. Hi tsatale. Hiba hi mülita shi, you must wait on the table. Senya Reverend Timothy Kimbo, Reverend Shiti Horola. Ihsa akang la serve thsaba. Elisha tsü Elijah yo kulir kangcho. Hütsüku amüwa ngucho First Kings 19 la. Six, the wilderness test. Akung se li tozo tingtaba. Hi Tsingrangba-nü akang la. Khübi ihsa apüm akang la. God allow us to, material or spiritual, we are dry and desolate. Akung se li la. Hita tede Tsingrangba tu müli shuruma. Israel akung se li la wilderness of test thsacho. Ta hari ri Joshua ko Caleb tu. Hiba hi akung se li la test pass thsacho. Akang la akung se li wilderness, there is no water, there is no proper, you know, flora and fauna. Hira pumla. Abüdongba-nü Israel amüdhe, Israel knowledge, limih knowledge apüm tsü akang la. Hiku, hiba lipilih la, ihsa akang la tangi tanang ko Tsingrangba yu yangchisohni tao, wilderness test la. Hiba akung se li la yo tozo ting sore. Athanyuba tsü misunderstanding test, münyichehtaba yo tozo tingba. Langnürü khüdu pastor nü Tsingrangba yu shunung public nü nyimülanung. Hita te communication problem thsanung, misinterpret, misunderstanding, chung thsare. Ta khode ihsa akang la, ihsa akang la, Tsingrangba khyang Tsingrangba lümchung la, zero, hiba communication, chotaba, lümchehtaba, tsitsa nyichere. Hütsüeko misunderstanding test, tozo tingba liro. Ei! Patient test. Arangcho yo tozo tingba. Reverend T B Sen kaku khüdu thsaba lile. Hütsüri ihsa akang la arangcho hi. Ihsa akang la MTh, doctorate, DTh, PhD, tuturü line. Hiba arangcho la minus sukang ihnü nüpü. Hiba is one of the fruit of the Holy Spirit. Hey. Hiba thsatale. Kukhi la arangcho thsatare. Atauti, azarüti arangcho thsatare. College la university la arangcho thsatare. Himüli tashi. Arangcho in Latin word means to suffer, to wait upon God's own timing, not my timing, not my plan, but His plan in His time. Hütsüeko arangcho thsatale. Toku, the frustration test. Awa la, khübi tozo tingba. Ai, Tsingrangba yu nguchita nguchipa. Khürü baby ikang sa, wa soba mah. Ta abinü, asa lang ihsa nü kang. Frustration mii ronung. Azaba mii ronung. Special NPSC, UPSC, azarü, graduate thsaba unemployment azaba ronung. So, but it is to re-examine your spiritual priority. So, priority tsapsung nengdang, khübi awa rosore. Ko ihsa apüm akang la. Ihsa apüm akang la, fuli lang tsalang, awa mii rore. Thüre. 10, discouragement test. Suzacho. Tozo tingba. Ihsa apüm akang la. Ihsa Tsingrangba nyitsarü apüm. Sometimes we are so discouraged. As a father and mother, atau tsü suza soba, suzanü suza soba, aunü suza khyang suza soba. Vice versa, lile. Expect the church leader nü suza soba, mahkhang tsünü suza soba. Akang la shirtare, council la, organization la, tera apüm. Tsingrangba-nü discouragement la, suza soba bekhyah la. Ite chodang, hey, take time to be holy, la, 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 la. Bekhyah kyonü, bekhyah kyonü, Abüdongba te chodang, hey. Heko Elijah ni kha ni suza cho. Apu abinü ko Abüdongba Jezebel iyele ko abinü nümüyurü ko azikeh apüm sosocho. Hey, hey, Elijah, hajar tseni lile ko Abüdongba-nü abi te chotacho. Suza ronung, tozo tingba ronung, atauti rangchonung. Hila chene, yes, nünü pele nü pro, arangcho, hiba hi, discouragement to shintare. Doctor Situshi, discouragement ronung, ihnü nü pro, nünü nü pro, suza choba. Bekhyah rore he, mükapnung. 11, warfare test. Warfare test. Rotsaba, tozo tingba political arena la, tunung group, iru group, nüru group, iru tsuturo, nüru tsuturo, lile. Amünyi te, tupinü violently opposition. Hiba warfare test la, amünyi khu, nyitsarü afula Satan zatude. Result tumbi shirtare. Tabudungba the name of Jesus. Jisu, take the name of Jesus and you will win the battle of warfare test. 12, self-will test. Aparü mükap, aparü lümchung tozo tu. Kabibi sani salam shu tsanyero, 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 myself, my plan, my plan, my program, my talk, hita hita plan thsare, ta kabibi tsembani yani. Ilümchung khyang, self-will test. Ko atsüba self-will test subjects men will to God's will. Abi se lümchung, pastor lümchung, sanang lümchung, tukunba lümchung, head kamba lümchung, alibong lümchung, but Tsingrangba yu lümchung nü adiuba thsaso, nyeba. Hiba yu Isaiah thanyangba münga thüro tokula yuba tsü, for as the heavens are higher, nyingnü khüta tsingtsü asu ilümchung nü pai ko, kabibi aya Tsingrangba, Tsingrangba lümchung yunü sa sa ta abi yo bekhyah, tümü tu ta sala nüpü tu tsuba tsa tsa chore abi bekhyah yingba. 13, thümyale ko, vision test, müngucheh tozo yingba. Ihsa akang la lümchung, natural and physical vision is not enough for a leader or God's people. We must have a supernatural eyes of faith. If you see by faith, Tsingrangba-nü nangtsela müngucheh hi, müngucheh yo tozo tingba, hiba tsitsa nguko, ihsa yangpu nükang, yucho nükang, Lungkem Chari nükang, Kiphire district nükang, Kohima ko Dimapur lio nükang, hiba hi satale, ko Nehemiah-nü, abinü, Tsingrangba müngucheh la, hiba hi, wall, thsanyangnü, to thsanyangnü ba tsü külüpchicho. 14, usage test. Usage test, bichinung tozo tingba. Ihsa apüm akang la. Ihnü program ita thsanyere, nguchinyere, ta result alümcho mütsa. Sometimes God seems to be very silent. Maybe Tsingrangba-nü yuva müchurba. Usage test means God put you on the shelf. Almar la khangdiba kore khangdiba. Ko hiba lang nührü ata ao theda la te Tsingrangba müdheko tu almar la khecheba bichire. Zeke sa apüm akang la. Ihsa akang la. Hiri tozo tu malang tu lile. Müdhenü, tsükunü, nyichehnü, test. Hon ko taripi tsü khode taro. Abi yo value. Once gold and silver are refined, the value of gold and silver are higher so. Sensex se akut akut. Ta nyitsarü akang tsü michang ta kang ta bi kang ra tu lile. Atsale sa Tsingrangba-nü tozo tu ma bekhyah. Hon taripi ariri kangsohnung nengdang. ihsa thsatsüre he. Hütsüeko ihsa tozo tingre, amünyinü thsatsüre, ihsa apüm akang la, as a good Christian, ihsa apüm akang la thsatsüba ronung, Saitan-nü, Tsingrangba tozo tingnung, pa sakang, limih la sü amüwa, nyingla yang sü amüwa, Tsingrangba yuchirü, Tsingrangba-nü müwachang. Amen. Abüdongba-nü Samuel te yocho, hiwüye müyucho throcheh. The Lord said to Samuel, "This is the person, anoint him." Hiwüye abi ko arüh khachi thro. Tsingrangba yu lile, Tsingrangba-nü müwachang. Nührü apüm, yutsirüti apüm, amübükuh la bürüti, lasih la dangkhidangnang, Tsingrangba rünü, Tsingrangba rü tuba ihsa yola ro, zesong he ba lasih la tu dangkhidangnang, pümsonye. Khachi throba nguchi, khachi throba nguchi. Atang Baptist-nü nünü thsaro choroh-i. Baptist lithronü khachi thronung ordination, tsatacho kikya nguchiba ashibülung chongre ko yusi atsa soboba nguchi nengdang nyitsarü khüdu tsü khachi thro yobare. Hiba nguchi tsü lithro khüdula pastor, mahkhang ashimükong khüdula mongkong dikehrü, Bible school mahkhang theological college la tsingyurü, mahkhang riwüsohba nguchila riwürü, mahkhang lithro dikehba lushu khüdula mongkong dikehrü thsanung kohle. Khachi throba khu dikehrü khüdu khyang achangka, achangchi anguchinung khürü nyümkehjüre. Arüh tunü, Tsingrangba dikehnung ko rangzüngba nguchi anyüh nguchinung baptiba ko Abüdongba tsüti su jüre. Lithronü yuzi jüchonü, Church Advisory Board ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimükonü amülaba jü, chünye Sangtamtila Baptist Lithrola, Doctor Tushimren ko apu kuchi, Abüdongba dikehba la arüh to dikehnung khakhuchehjü. Ihsanü hiba ashibülung chehchonü khachi throba nguchi nguchire. Ade bekhyah anyüh thela anyüh yako yuchem khürü khenung, hitade müyurüti, nührünü tsü khangthu gongi lasih la, dangkhidangnang ling panuba nüte chehcho. Atsingba ko yuchem khürü lile, ko hütsü, anyüh thela anyüh ningla, Tushimren-nü, khüdu khanglang khüdu laleng. Doctor Tushimren, Tsingrangba ko amülung bedenü ihnü yuhire tsingdhingre. Lasih asoba lanü lale. Tsingrangba khüdu. Au, atutre ko anba müsacha. Nühnü yutsirü mah-o. Ko Jisu Khrista tsü nü khümchobung ko Abüdongba-i ko nühnü asi kangchinü nyingchorü mah-o. Tsingrangba müyurüti tsingyunung, ko anba müsa lanüba la dikehnung nengdang, Tsingrangba-nü nü tsichoiba nühnü yutsirü mah-o. Amüsa Bible lanü, Tsingrangba yu tsingyunung ko doyonü, mübüba la ko rangzüngba nguchila, Tsingrangba müyurüti nünung, Khrista santi nyanung, ko Tsingrangba nguchila lolangchi dikehnung, nühnü nyingchorü mah-o. Dangkhidangnangba, amüsa Bible khiba, ko yangchiba, ko nü khüi nengdang tsicho, hütsüla chichennü, ko lolangchi linung, nühnü nyingchorü mah-o. Abüdongba tsü lithorü lile, hütsüta linung ihnü nyingchore. Anba müsa arüh kuzi, nühnü lithroti, ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimükong dikehba, müsi je tronung nyingchorü mah-o. Ko ihnü tronung nyingchore. Tsingrangba-nü ihsa Abüdongba Jisu sanyarü adiuba ko sü kangmübü tsü sücho ku. Achangkaba anyingchota alacho. Abiya sananü, kangli rosohcho. Atachi Tsingrang-nü apu lümcho nguchinung tsü, tsüta apüm nührü khyang jang, ko Jisu Khrista ahechi tsü lede achangka müli tsü. Ade, lithro ko amülung te tsingba. Lithro pümjinü, yuze tsü jübo ta adesü tsingba khürü lile. Ko hi tsingde. Hiba hi tsingde nührü lasih king ya. Kangchidanü hi bünung tsingdere nührünü lalingnung mütsata ta lasih king la kangchidanü tsingde. Baptist nünü tsü rocho aichi. Ihnü amülung lümcho khenung tsatare. United Sangtam Baptist Lithroti ashimübong nengla. Hila shibülung lirütinü, Doctor Tushimer ko abi dikehba anyütsü, Khrista lithro dikehrü chicham khütuepü, khyüchonü, Abüdongba nengla suro apüm la apu khyang atsalangnü, bekhyah apüm la jingring jünung, ko lüpcho la chazenung nyingchorü tsakang. Nührü yacho ku amüdhe thsanung kihchire. Müyurünü künyangnü lümkhang nührü apüm shemüsu yasong yare ko ordination council sü ro. Ihnü bekhyah khüdu khinung hütsüko amülung konung. Tsüko ita khire amülung la sikinga akhidanü yi yasong yare. Atang lithro chahnü, dikeh, nyitsarü khürü, Jisu Khrista ku lithro la yuzi thsaba, ko yangthsa thsaba, nengdang tsicho, ko chenye chenye rü Tushimer ko anyüh thela nye hi, nengdang yuje tsicho ko hiba pamüling hinung, chicham nguchonü. Riwürüti, monoti, amüpsirüti, ko lede longlangba nyitsarü. Nünü tsü rocho aichi. Ihsanü apu chah khe nyümte iba dikehba nengdang khachicho, ngubacho amüdhe thsanü. Apu ko anyüh thela nye khyang Tsingrangba amüwa chingchocha ihsanü khachidanü jang. Ade amülung nührü pümjila kihchi. Chengela, müyurü bede, Tsingrangba anü amüsa troba la, ko nührü dangkhidanü thale. Ade abinü khangba yaba hitsü, jingki hitsü, apuli, ta hi mülichen. Government labi, military labi nünü rank khüduba promotion kuchinung kole. Ta anü labi tongtong chiliba. Ala khangkhang khakuche, che chilinung nengdang amüdhe thsakhe. Ade gown hi sangda sa si tsü license. Ko hiba license yo amüdhe thsa hi tsü la abi dikehba bekhyah tashi amüshu thsanü. Khode hi müliba apa aya khüdu ronü tsü kungla müladu. Tashi Tsingrangba khyang yi tsuchoba amüdhe thsa thsanungba. Müyurüti hi kesore ade bekhyah abi chah kiba kai apuli sa si liro hi United Sangtam Baptist Lithroti ashimübong ko Church Advisory Board nengla. Hiba hi khyüchore, khyüchonü, khyüchonü yobare, ko abi khyang. Kongla züdunü, hiba jingki hiba, Tsingrangba dikehnung shulüm, hiba jingki. Ade yochore, military labi langla. Military labi langla promotion ko zinung ta, Tsingrangba dikehba la, pa kiba tsü khüdu cho amüdhe thsa, hiba jingki abi khyang amüdhe. Hütsüeko nührünü ade müku, apu le khüdu khyamüi bichiku, ko hi lede nengdang, Tsingrangba khyang itsuba yo amüdhe thsaiba, müyurüti hi sopore. Ade, anyüh thela nye khyang, nührü lasih la dangkhidangnang pümde, Ordination Council nü dangkhidangnang püjang. Müyurü lasih la dangkhidangnang pümde. Anyüh thela nye nengdang, yuzirüti apüm nengla ihrünü kihti müsu dangkhidangnang jüre, dangkhidangnangre. Hallelujah. Rezi atu tsü trong trong chiri, nü lithroti yinung nü. Müwajüng müdakhinangnangre, wanala sa. Amen. Shimu kumkuki, yushimar, sareuba, kachi, thore, atseko chengi dinü, ila sulara, yushimar, wanye chelanya, yushiba te, Reverend Yushimar ko sinungba. Au, atsuko, ando müsanungba, seyo jüre. Tsingrangba ko lithro ko yuchirdi nü kayang nü kang ki dang ki chang nü kayang. Ila de sa chi bi khüdu. Kachi chocho amate sa. United Sangtam Baptist Lithroti Yashimukhong Mission Center yang. Ordination Certificate. Doctor Dikira C. Yushimar Sangtam, Akang, Angang ko Kuki, Achomaki, Abüdongba yanglih nengdang riti yukonung, e kinung leko. Sangtam Tila Baptist Lithro nü, Yuzi Chacho nü, Youth Church Advisor ko Bunü, Akang, Yuzi ko Nguchicho. Apüm thsato tingba, teking kuchonü, atha thozinü müla jüba. Abi ko arüh kuthi akang ayung ko arüh kuthi apümnü, Abüdongba tu dikehnung akujüjücho amüdhe thsa. Hiba ordination yuchü, Abüdongba kang 2026 cho machi April nyümong 19, kang hajar, nyümong 19, kang 2026, ordination, sangreuba, yusla kuki, sa chere. Khürünü, ikanglang, ronyeka, achang sa, rasing, ko palu khala, kipa, i, iro. Mati 16, arüh, 24. Reverend Y. Ngiba, Executive Secretary, Youth Lab. Reverend C. Chido, Chair, Church Advisor ko Youth Lab, hiba Youth Lab ko ki sangreuba, kachi chocho amüdhe thsa yuzi, hiba anya chela anya chela, yucha. Anyüuba tsü, Sangtam Tila Baptist Lithro nü. Anya chela anya khyang Bible ayungma reference alang thre kisa zinü anya khyang jiyere ko hiba itsa. Tsingrangba yu ko hicha chakiko Bible la mütsi mipo. Tsingrang yura la chakiko yuzirdi müyurü ko lithro kham kham nü nünung amüdhe thsa hiba Bible isa. Lithro nü kachi chocho amüdhe thsa hicha chakiko lithro nü nü he ko isa jete chena. Ade bekhyah asi kachi chobanü Abüdongba sidi kyo uchi dikiwa. Amülung nü khi khüdu thsayanung, khi shi khi 255, 255. Apüm Jisu khyang ijüre, künyangse apüm jüre. Lede longlang Tsingrang nengdang ihnü baby khüdu Tsingrangba te tase chinung. Ninglang liba uwa, hiba limih la nünü nguchi yümkeh jücho yola, amülinguba nguchi rangzingba, nü limih khyang jücho atüzü tsü, hi shangde shang nguchi wang ko yoba jüchoba chünye ihrünü, hiba nyokunung shulüm lang nürüti, nü dikehrüti, ihrü apüm te müjang konü, nguchi akoh ngu nguchinung shulüm, tase amüwanung ching dangkhidangnangre lede talüm tsü. Amen. Lithro adrong la, Abüdongba tsati khyaba hi, ihsa azadenü kyonü role, nünü tsü role, ta chakang sekang adesü, khüdu ready-made rokonü, kha asikangnü, tata tsi yale. Lithro adrong la, la tsü town lithro tila la hi tu tichi tire. Ta nang tsü khürü, asi tsünung, tsü khangang ihnü, akhi kyanü hiba hi, ihsa te chomüching yaba tsü, kulang la shing hi tsü khütang ringsenü, openly, ta khangtu ko, khütang tase chala chota chingye ta hita company manani lile, hamse se hita lele. Hütsü konung hiba shing hi tsü, khyachonung ko sasa aku müyongnung ba kang mütsunung. Ong chala thamba, hila nyokurü ro ihrü jata thamba du, ihnü aro tsunung de du aro tsunung. Hütsüko hila ala tsatsa, nü müshümnü, khürüla, for chichirü, ba sazere, khürüla, ashi alongrü sazirü tsü. Akana khüdu khangtu benung, hila tsü, hamse khüdu denung tsü hi aku tsunung, nü nguchi tsü tsü, tsuko adesü hiba amükhi liba, hilanü khangtu de. Hila atungu mangurü te nü khe tunü thabo ko yore, tanye, ya, atala, nü müshüm pamba, ashiba, ashirü di kangla are kangla, mai nü, khajo ko nü, khai nü, khangtu ko, bi bamso, ko nü, ihsa, müjang nü, hiba nguchi tsü, nguchi wünung. Tsüko hi dikeh tinung shulüm ihnü azengtacho khüdu hita khire. Mathi 26:26 la. Arüh yangtsu te Jisu-nü hamse khyücho, anengse jücho, chenücho ko amonoti khyang chonü yocho, hi khyang ko tsung, hi ifü lile. Hütsüba abinü shing khüdu khyücho, Tsingrangba khyang anengse jücho, ko hütsü arüh khyang jücho, abinü yocho, nührü atümung hi yo. Hiba hi I azengtacho shü lile. Khai adrong mülang pehjünung nengdang adocho. Hila Reverend C. Ubanü hiba nengdang anengse cho. Dangkhidangnangre. I lümchehnung hi nguchi, ba Abüdongba Jisu-nü yuzeng jüko. Abüdongba Jisu abu fula, arahkheh ko, ashüte ko, atsüku akangcheh rongnüm jüko. Ade yutsirüti müipinü, hiba hamtse ko shing khyücho, tsu ko yungba ku. Nü Tsingrangba jingte, amünyi tsaro akaka achingkehta külüp. Nü Tsingrangba nü limih la akang liwünung, süreba tsü jangkonü. Müsacheh atro ching dangkhidangnangre, nü lümchoro-i tsü. Amen. Amülungnü khi khüdu thsayanung, khi shiki 105, 105, 105. Nü akang hangchehnü rü Abüdongba. Nü kiki shantan hangchehnü de. Amüsa yukhunü nü yangchire. Ihnü Alüm thüni khürü tungkuk chatu yade mahkhang ta mücheba likhanglang yosungre. Achapamrünü te tungkhanglang lirü ta ijaro jano. Khürü amücherü mülyo. Ihsa müjangnü amkhe tsü tunung ko ade sürü ko ta itsü. Ihnü bemi khüdu dangkhidangnangnung ko aza shokhi tsü müwajang, müwajang ba tsü thsanü shisohnung. Apüm ninglanü ihnü dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang, nü khyang du anengse ko jijabala jüre. Hiba rangningba nguchiti, adikehlanü achangchi, nü dikehrüti kheh müsacheh jüba, amüwanung ngu changka sode nü nengsere. Sing the Christmas.